bonse bali ko bwalimu nyali bali nkolera mule tigano nyali bali chache nyali bali masaba kwese kiro mwana yalikwa aya tigana nyali bali masaba yoka gesusu mulema kose nywete gesusu mukoli te piko likaba ali wana ngito kwanaga mwai wetu soroga benga ki amabagana iru na shibishi na emia na iri raralia bogirango aya gesusu chibe stoko na lero 5.2 million and 5,000 balance ya Masimba ere kwanza ya Masimba ere 1.9 and 70,000 1,970,000 gesusu balance ere 1.7 million and 95,000 ekine kibasi kikotumeka as a grade 10 na bali batanyoleta nkole ngotebaiga abantu baminto bagesusu ba Masimba Kiamukama Nyamasibi na Ichuni abana bali abakemba mayete bikoliye bibyo by'ibonyomba abana barabulazima make sure ngabakire school endengerete mnango tache pipe ebokon montegerere taliye promise ngo make lakini mwengende tukonyeta nko mocha ninkonyora chibesa cheisanire entagitendole ngaki eskuru secondary ndore yose ningakanire abana bakugenda day bonspi school fees Nyaribari hoye abasaya mbalema abasubati mbalema abasaya bamuramulema bono gahaki inchebono kina decide ekinate bangoja konya chibesa lakini kilimanye tenkonyorande chibesa ngoyorande nkonyorande nsabirani nsabirani na ende mukane bosensi obubongi bora around wana ine tigande bega kelinde very sure we komote nyonane abana ba grade 1 na grade 2 nko banda mabera Simba ninge emo grada Simba ne Simba we komote nyonane grade 1 and 2 nkonyi barama onye wakolera konyora abana Nyaribari we onya wakole konyoro mwana abachokoro mbarororo moko igubuya lakini bali mogende te konyora abana na babwali wali andengo ikiri 6 baba igase bwango nanje bono kwa gere njenge menta abana nanje bono lazima nje ndigi baberega ndolo sen nanchirane tonyole ose naberegwa aikira mabere tigante rero onye kore murito rero musoko ba murito rero Nyaribari oye onye boko barero murito ndagende beiga manye ine metinyikianda igokura ndora akoraki ndora aka igokura nyorro umwana etami yane yakabire umwana worasi manyo mabere kakimo ko igasa walimo bwado chinguru mureta yali
tigango ndaro bali nga abana lazima tumenta abana basome abangina bali bakorotiga abasubati abakebuka ndende rokoboko. Mule tayari? Karakira. Vijana we, muko tayari? Egesa kugeito mo kumia aenyoro mwana mogonke mitinyetana omo. Baada yo mwako yomo mondentere ngansa kugonki standard ile grade what? PP1. To ine. Balibale secondary na ndi mbaka ni school fees. Wono enya kitali nkorosinde. Nkorosinde kya mukama, nkorosinde gesusu, masimba, ichuni, nyamasibi, nyoro mwana. To ine. Na ende muruke simba. To kumanya kana moja konyonere umugaba neka tu aruro. Wasebono. Mule tayari? Ndio mono. Tigango ndole. Matara bonda kwana nyo lengo ikwana na njebieka. Tigango ndole. Akyamo kama istorero. Abanyali bali onye ayonyo kubwata shibishi muchando tuye beko kubakonza. Ntagete bali babwato kwegena. Nyesegie